Kardom kadugawe Karbi Anglong arat kedoan aphan district BJP committee hen ben ketengsi suri Kardom pajeri Kardom non ke bangi tarik kriner cap MP election nilitum BJP a candidate ake hai Horen Singh BFhan Ongdung Abud Pira Elitum Delhi Parliamentary House along Kachutoy Dung BFhan Du Kawi Karbi Anglong Arat Doan Aphan East Karbi Anglong District Committee Hoi Pen Chuning Riglo Elitum BJP Aphan PC Bud Pinai Nima Lahan lo Rat Atum Kaching Hon Karbi Anglong Arat Karbi Anglong lapen di Mahasau lalong ni Council pelitum India long abarim nai Autonomous Council iglo lasi penangan arji kidi pelitum Karbi Anglong lapen di Mahasau kemang Article 244A lasuk ke pacun dia pham kadu kabe sumindar Karbi Anglong arat aphan chunengi patikri athe Karbi Anglong lapen di Mahasau penang arji giding pen Autonomous State aputhat penangan asongnya tustame apran damnang lo lasi non nilitung BJP a manifesto long stame nilitung product paklang lo je ilitum a candidate ake hai Horen Singh BFhan ilitum jongsi Ongdung Abud Pira Chotoy Dun Thek Pulorante Alang Li Nut Khai Anok Bi Asi Alang Li Delhi Long Am ilitum Chotoy Dun Pulorante Article 244A Alang MOS lapen MOU lapen Karbi Anglong atok anu ke pacing thur dia phan alang li klempon begji ake kaddu kawin ni tumutan ni lah lo dona tum ilitum labang suar ni bangke ilitum asongja aphan kangwayar ni glo lasi kaddu kawi panta kijutsi ke chuneri kang tungalam thela phelo jem emithang ador ke so obut Ongdung Abud ipidun pen alang li phan thot kala Delhi long an ilitum penang ana ji giding kache song alang ke pale dun tegia pan ilitum chotoy dun deg ni dong asila lo nili ke thana mia bangke dia alang li ke mang thepik ilitum alongri ilitum a district lapen di Mahasau district aphan penang an arji giding pestame alang li Article 244 Autonomous State aputha kalama bangke kai ke stame aning jero asumya masih kadu gawe pan puthot ni ngaklok pen suri akadam pajirisi non ke bangiani ilitum abut pijun pen pa ni pan Kardom